מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ד' עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ג' עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. רבי יצחק איז געקומען מחדש זיין אז ס'איז געווען באמת א סתירה אין צוויי פסוקים. איינמאל זעה איך ביי כורש אז ס'איז געווען א מלך כשר פאר דעם האט מען געציילט פון ניסן, און איינמאל זעה איך אז מ'האט געציילט פון תשרי. געקומען רבי יצחק און ער האט מחדש געווען, זאלסטו וויסן באמת ביסטו גערעכט. און נאר וואס, כאן קודם שהחמיץ, און כאן לאחר שהחמיץ. ער האט געהאט פארשידענע צייטן. ס'איז געווען אמאל וואס איז געווען א גוטע קעניג, און ס'איז געווען אמאל וואס איז געווען א שלעכטע קעניג. איז פאר דעם פרעגסטו א סתירה פארוואס איינמאל צייל איך פון ניסן און איינמאל פון תשרי? תירוץ איז, וויבאלד קודם שהחמיץ האט מען אים געגעבן דעם טיטל אלס מלך כשר האט מען געציילט פון ניסן, נאכדעם וואס לאחר שהחמיץ האט מען אנגעהויבן ציילן פון תשרי. אויף דעם פרעגט די גמרא, מתקיף לה רב כהנא, פרעגט רב כהנא א קשיא צו רבי יצחק, און ער זאגט אים אזוי, ומי החמיץ? איז דאס דען אמת טאקע? כורש החמיץ? לאמיר אנקוקן די פסוקים. והכתיב, ווען ס'שטייט אז ער האט געשריבן א בריוו און האט מיטגעשיקט מיט עזרא, און ער זאגט פאר כלל ישראל אזוי, און ער זאגט פאר די מענטשן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, די וואס האבן געפירט דארטן די מלוכה, זאגט ער אזוי, ומה חשכון, וואס די אידן דארפן האבן, וואס די כהנים בעטן, זאלסטו זיי געבן, און ער זאגט אזוי, ובני תורין, צו ס'איז בקר, ודכרין, אדער ווידער, ואימורים, אדער כבשים, להעלבן לאלקא שמיא, וואס זיי דארפן האבן פאר די עולות, וואס זיי דארפן האבן פארן באשעפער, חינטין, מעהל, מלח זאלץ, חמר, וויין, ומשח און אויל, כמאמר כהניא דבירושלים, אזוי ווי די כהנים אין ירושלים בעטן, ליהוי מתיהב להם יום ביום, זאל מען זיי געבן יעדן טאג, דלא שלו, אן קיין פארשפעטונג, דאס הייסט מען זאל זיי גלייך געבן. איז פרעגט די גמרא, פרעגט דער רב כהנא צו רבי יצחק, דו רבי יצחק ווילסט מיר זאגן אז מעיל אז ער געווען החמיץ, ער איז געווארן קאלע, קוק א מינוט דא אן, ער האט געאפערט און געזאגט, זאלסטו וויסן וואס עטס דארפטס האבן פארן בית המקדש, אלעס קענסטו נעמען פון מיך, צו ס'איז בקר, צו ס'איז אילים, כבשים, זאלץ, אויל, וואס דו דארפסט האבן, אלעס קענסטו נעמען. איז פרעג איך דיר, וויאזוי קענסטו מיר קומען זאגן אז הח אז החמיץ, אז ער איז געווארן עפעס שלעכט מיט די צייט? אמר לו רבי יצחק, זאגט אים רבי יצחק, איין מינוט, איין מינוט, רבי, קוק אן איין מינוט די פסוקים, מתינח, פון דיין אייגענע לאסט, פון דיין אייגענע פסוקים וואס דו ברענגסט מיך און דו ווילסט פרעגן אויף מיך, קוק אן דעם פסוק ווייטער. זאגט ער אזוי, דער פסוק גייט ווייטער און דער פסוק זאגט, דלהוון מהקריבין ניחוחין לאלקא שמיא, זיי זאלן קענען, פארוואס געב איך די אלע זאכן? כדי זיי זאלן קענען מקריב זיין קרבנות צום באשעפער, ומצליין לחיי מלכא, און זיי זאלן קענען דאווענען פארן לעבן פונעם קעניג, ובנוי מיט זיינע קינדער. זעסטו דאך דא, זאגט רבי יצחק, ער האט טאקע געאפערט, און ער האט טאקע געזאגט קענסט נעמען פונעם קעניג'ס הויז וואס דו דארפסט האבן, און מען זאל געבן פאר די אידן וואס זיי דארפן האבן. אבער דאך זיך אינזין געהאט. ער האט די גאנצע זאך וואס ער האט געטון איז, איז פשוט פאר זיך, מען זאל קענען דאווענען פאר אים, מען זאל האבן שלום מלכות, מען זאל האבן געזונטע קינדער. איז ער האט נישט געמיינט ערליך, ער האט זיך אליינס געמיינט. איז ווייטער האלט איך זיך ביי מיינס, אז החמיץ, ער איז געווארן קאלע. איי וואס געט ער? ער ווייס אז בעצם איז דא א מורא'דיגע השפעה אין בית המקדש, ער נוצט אויס די געלעגנהייט און זאגט איך וועל זיין די ספאנסער. אבער וואס ער האט געמיינט איז נאר געווען זיך אליינס. פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאן דעבד הכי לאו מעליותא היא? אקעי, איך פארשטיי ער האט זיך אליינס געמיינט, אבער ווער זאגט דאס עפעס א חסרון? דאס איז עפעס נישט קיין, דאס הייסט נישט קיין צדקה? דאס הייסט נישט געטון א גוטע זאך? והתניא מיר האבן דאך געלערנט, האומר סלע זו לצדקה, איינער וואס זאגט, איך געב דא א סלע לצדקה, בשביל שיחיו בניי, כדי מיינע קינדער זאלן לעבן, ובשביל שאזכה בה לחיי עולם הבא, איך זאל זוכה זיין צו דעם צו עולם הבא, הרי זה צדיק גמור, איז ער א צדיק גמור. איז ס'איז זייער פיין און וואויל וואס דו זאגסט מיר אז ער האט עס געגעבן פאר זיינעטוועגן, ער האט געוואלט מען זאל דאווענען פאר זיך, פאר זיינע קינדער, אבער דאס איז נישט קיין חסרון, א מענטש וואס טוט אזוי, און פארקערט ער געבט לכתחילה, איך געב דא געלט איך זאל זוכה זיין לחיי עולם הבא, איך געב דא געלט מיינע קינדער זאלן זיין געזונט, דאס הייסט אויך א צדיק גמור, אין די זאך האט ער גארנישט פאלש געטון, אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר זאגן, יא ער מיינט זיך אליינס, אפילו ער מיינט זיך אליינס, דאס איז נאך אלץ א חשיבות, וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז החמיץ? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בישראל כאן בעובדי כוכבים. ס'ווענדט זיך ווער טוט אזא סארט זאך. א איד וואס געבט א נדבה, ער געבט צדקה, און ער זאגט דאס זאל זיין די זכות פאר מיינע קינדער זאלן זיין געזונט, דאס זאל זיין א זכות איך זאל זוכה זיין צו חיי עולם הבא, די איד פארשטייט אז אפילו ער האט נישט באקומען, זיינע קינדער וועלן ווערן קראנק. נאך אלץ, די צדקה וואס ער האט געגעבן האט ער געמיינט ערליכערהייט. ער וויל דאס נוצן אלס זכות, זאל ער וויסן דאס, איך געב דיר געלט, דאס זאל זיין א זכות כדי מיינע קינדער זאלן זיין געזונט. אבער נישט אז ער איז תולה הא בהא, און אז ער באקומט נישט, און זיינע קינדער ווערן יא קראנק, איז גלייך רעדט ער כלפי שמיא. דאס נישט. נאר וואס ער ווייסט ס'איז א זכות. אבער דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן, און אמאל דער אייבערשטער זאגט איך ווייס דו האסט געגעבן, איך ווייס דו ווילסט האבן דאס, אבער דאס איז נישט גוט פאר דיך, איך וועל מאכן אנדערשט פאר דיך. א גוי ווען ער געבט א זאך, זאגט ער, דאס איז תולה הא בהא. טאמער די געלט וואס איך האב געגעבן ארבעט נישט מיינע קינדער זאלן זיין געזונט, איז טראכט ער, די גאנצע באשעפער איז אפגעפרעגט, איך האב געטון, איך האב איך האב געהייסן וואס ער האט געווילט טון, און למעשה האט נישט דעליווערט, דאס הייסט אה די גאנצע באשעפער איז גארנישט. איז פארדעם ביי א גוי, די גאנצע געבן איז נישט קיין ערליכע געבן, און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער אז דער כורש החמיץ, ער איז געווארן קאלע מיט דער צייט, און וואס ער האט געגעבן האט ער נישט געמיינט אמת'דיגע ערליכערהייט, און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער החמיץ. איי דו זעסט דאך אנדערע פסוקים וואס מען ציילט דארטן פון ניסן, תירוץ איז פשוט, דאס איז געווען קודם שהחמיץ. ואיבעית אימא זאגט די גמרא נאך א תירוץ, מנלן דאחמיץ ווי ווייס איך אז כורש איז אפגעפארן דאס הייסט החמיץ, דכתיב ווייל ס'שטייט נדבכין די אבן גלל תלתא, וואס באמת דעם פסוק שטייט ביי כורש הפרסי ווען ער האט געלאזט בויען די בית המקדש אין יאר 3390 דאס הייסט פאר אחשורוש נאך האט ער דאך געגעבן די אקעי מ'קען צוריק אנהייבן בויען די בית המקדש שרייבט ער דארטן וויאזוי זאל מען בויען זאגט ער אזוי נדבכין די אבן גלל תלתא, זאלסט מאכן דריי שורות פון מארמארשטיין, אבער ונדבך די חדת, איין שורה זאל זיין פון האלץ, ונפקתא מן בית מלכא תות יהבין, און די געלט, דאס הייסט פון וואו זאלן קומען די אלע מאטעריאל, זאלסטו וויסן קענסט עס נעמען פון די בית מלכותא. און מען זעט שפעטער ווען כורש האט געבויט, האט ער ווייטער נישט געטוישט די אינסטראקשענס, נאר געווען זייער צופרידן דערמיט, מען זאל אזוי טאקע בויען. דריי שורות פון שטיין און א שורה פון האלץ. און אויף דעם זאגט די גמרא למה ליה דעבד הכי, פארוואס האט ער דאס געוואלט האלטן אזוי? און פארוואס האט ער געדארפט לייגן דארטן האלץ, וואס פעלט עס אויס בכלל? נאר וואס, סבר, אי מרדו בי יהודאי, אז טאמער די אידן וועלן מורד במלכות זיין, איקלעיה בנורא, וועל איך פארברענען די גאנצע בית המקדש אין פייער. זעה איך פון דא, דער גאנצער כורש, ער איז נישט געווען אזא פיינער מענטש, ער האט געוואלט קענען צוריק פארברענען די בית המקדש די מינוט וואס ער רירט אן זיין אייגענע כבוד. פאר דעם האט ער געזאגט לייגטס האלץ דארטן, איך וויל מאכן זיכער, טאמער איינער איז דא מורד במלכות, איינער גייט אקעגן מיך, זאל ער וויסן די גאנצע בית המקדש וועט מען פארברענען. פאר דעם זאגט רבי יצחק זעהסט דאך קלאר, א מענטש וואס קען רעדן אזוי, א מענטש וואס קען טון אזוי, איז דאך כסדר, אוודאי מוז מען זאגן אז החמיץ. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אטו שלמה לא עבד הכי? איין מינוט, דו זאגסט מיר ווייל ער האט אריינגעלייגט האלץ, זעהסטו דאך אז עפעס טויגט נישט מיט אים. שלמה המלך, דער גרויסער שלמה המלך האט דאך אויך געטון אזוי. והכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, שלשה טורי גזית, אז מ'זאל מאכן דריי שורות פון האלץ, דריי שורות פון שטיין, וטור כריתות ארזים, און איין שורה פון האלץ, פון ביעמס פון צעדער האלץ, פון טענענביימער. איז זעה איך דאך קלאר פון דא אז שלמה המלך האט געטון די זעלבע זאך. וואס קומסטו מיר יעצט מיט א טענה? זאגן כורש, ער איז אפגעפארן און האט אריינגעלייגט האלץ. איין מינוט, שלמה המלך, ער האט געטון די זעלבע זאך, ער האט געלייגט דריי שורות פון שטיין, און אויך געלייגט א שורה פון האלץ. ענטפערט די גמרא ניין, ס'דא א חילוק. שלמה עבד מלמעלה, שלמה ווען ער האט געלייגט דעם האלץ, האט ער עס געלייגט פון אויבן, אונטן איז געווען אוודאי שטיין, און די שטיין האט פריווענט אז גארנישט זאל געשען, די בנין זאל זיין א שטארקן בנין, פון אויבן, דארטן האט ער געלייגט האלץ. מה שאין כן ואיהו, דער כורש עבד מלמטה, ער האט געלייגט פון אונטן דעם האלץ, פארוואס? ווייל ער האט געמאכט זיין חשבון, אויב וועלן אידן מורד זיין ביי אים, ער וועט פשוט גיין צו אונטן, און פארברענען די שטיקל האלץ דארטן, די שורה פון האלץ, און אזוי וועט די גאנצע זאך צוזאמפאלן. שלמה המלך בכלל נישט דאס געווען די פלאן, ער האט געוואלט האבן א שטארקע פאנדעישן, דאס זאל גארנישט געשען, האט ער געלייגט דארטן שטיין, העכער דעם, דעמאלטס קען מען שוין לייגן האלץ. אדער נאך א תירוץ, שלמה שקעה בבניניה, ואיהו לא שקעה בבניניה, שלמה ווען ער האט גענוצט די האלץ, האט ער נישט סתם געלאזט עקספאוזד דארטן די האלץ, נאר האט עס אריינגעלייגט אינעווייניג צו באפעסטיגן דעם בנין, האט ער גענוצט האלץ. אבער אוודאי נישט סתם זאל עס זיין עקספאוזד אז חס ושלום זאל זיך אנכאפן א פייער דערויף. מה שאין כן דא ווען ער האט געבויט, האט ער געלייגט דעם האלץ אינדרויסן, מען זאל עס זען. און מיט דעם דאס איז געווען זיין ווארנונג פאר יעדער איינעם זאלסטו וויסן אז דו טויגסט נישט, עסט מורד במלכות זיין, על איך נוצן די עקספאוזד האלץ און איך וועל פארברענען די גאנצע בית המקדש. אדער נאך א תירוץ, שלמה סדייה בסידא, שלמה האט ארויפגעלייגט איבער דעם ליים, כדי פארקערט זאל נישט קענען אן קיין כאפן קיין פייער, איהו לא סדייה בסידא, ער האט עס נישט איבערגעלייגט מיט ליים, פארדעם קען זיך לייכט אנכאפן א פייער, איז זעה איך וואס צושטעלן צו שלמה, זאג איך ביסט גערעכט, שלמה האט טאקע גענוצט האלץ, אבער די סיבה פארוואס ער האט גענוצט איז נישט געווען דעם זעלבן סיבה, און פארקערט האט נאך זיכער געמאכט אז די האלץ זאל נישט קענען אנכאפן קיין פייער. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף ואיתימא רבי יצחק, מנלן דאחמיץ, דו ווילסט וויסן פון וואו ווייס איך אז כורש אחמיץ איז שוואך געווארן? מהכא, כ'וועל דיר ברענגען א צווייטן פסוק, און די פסוק האב איך שוין פריער געברענגט דף ג' עמוד ב', ויאמר לי המלך והשגל יושבת אצלו, ווי נחמיה האט געבעטן רשות ארויפצוגיין צו ארץ ישראל, האט אים די קעניג געפרעגט, פאר ווי לאנג עסטו גיין? וואס איז דיין פלאן פונקטליך וואס ווי ווען? און ס'שטייט דארט אין פסוק והשגל יושבת אצלו. מאי שגל? וואס מיינט די פסוק די שגל זיצט לעבן אים? די שגל זיצט לעבן כורש. זאגט ער אזוי, אמר רבה בר אלימא, זאגט רבה בר אלימא משמיה דרב, כלבתא, ער האט געהאט א הונט, פארוואס האט ער געהאט א קינד? אלס משכב. הגם בעצם א גוי איז דאך אויך מצווה אויף משכב מיט א בהמה אז ס'איז אסור, אזוי ווי די תורה זאגט אונז ודבקת באשתו והיה לבשר אחד, און דווקא מיט א פרוי מעג ער זיין, אבער סתם מיט זיין מיט א בהמה אוודאי א גוי מעג ער אויך נישט זיין. אויב אזוי, פון דעם וואס דו זעסט האט געהאט א הונט לעבן זיך, און ער האט דאס גענוצט אלס משכב, זע איך אז החמיץ. פרעגט די גמרא איין מינוט, אלא מעתה הא דכתיב ועל מרא שמיא התרוממת, דניאל זאגט מוסר צו בלשאצר, און ער זאגט, אויפן קעניג פון דעם וועלט, אויפן באשעפער האסטו דיך גרויס געהאלטן, ולמניא דיביתיה הביתיו קדמך, און דו האסט געברענגט פאר דיך די כלים פון די בית המקדש, ואנת, און דו, ורברבניך, און דיינע משרתים, שגלתך, איז לאמיר זען א מינוט וואס דאס מיינט, ולחינתך, און פאר דיינע פלגשים, חמרא שתים בהון, האסטו געטרינקען אין די כלים פונעם בית המקדש, האסטו געטרינקען פון דעם וויין. און דאס איז די מוסר וואס בלשאצר באקומט פון דניאל, וואס זאגט אים דו האסט גענוצט די כלים פון די הייליגע בית המקדש, דו מאכסט דא סעודות, און דו נוצט דיך מיט די כלים פון די בית המקדש, און דו האסט געטרינקען וויין אין דעם, דו, דיינע משרתים, דיין שגל. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, ואי שגל כלבתא היא, יעצט וואס דו האסט מיר אויסגעטייטשט אז שגל מיינט א הונט, פרעג איך דיר איין מינוט, כלבתא בר משתיא חמרא היא? עפעס א הונט קען טרינקען וויין? וואס די מוסר וואס דניאל געבט און זאגט דיין שגל האט אויך געטרינקען פון די כלים פונעם בית המקדש, אז ס'איז א הונט, וויאזוי קען זיין אז א הונט זאל טרינקען וויין? אויף דעם זאגט ער ניין איין מינוט, הא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, דמלפא לה, ער האט געמאכט עס זאל זיך צוגעוואוינען, דאס הייסט ער האט געגעבן פאר'ן הונט אביסל וויין, אביסל מער, אביסל מער, און מיט דער צייט איז דער הונט געווארן צוגעוואוינט צו וויין, ושתי און ער האט אויך געטרינקען. איז ווייטער זאג איך דיר קלאר, ווען דער פסוק זאגט והשגל יושבת אצלו, מיינט עס צו זאגן א הונט. פון דעם וואס דו זעסט ער האט געהאט א הונט וואס ער האט עס גענוצט למשכב, זע איך קלאר אז החמיץ, און פאר דעם ווייטער האלט איך זיך ביי מיינס, כאן קודם שהחמיץ און כאן לאחר שהחמיץ. פרעגט די גמרא איין מינוט, אלא מעתה יעצט וואס ס'שטייט אבער, דכתיב בנות מלכים ברכותיך, שטייט לעתיד לבוא, א שבח פאר די תלמידי חכמים, אז בנות מלכים ברכותיך, אז די בנות מלכים וועלן דיך מכבד זיין, ניצבה שגל לימינך, ס'וועט זיין, די שגל וועט זיין אויף דיין רעכטע זייט, וועט זיין שטיין לעבן דיך, בכתם אופיר, מיט שיינע גאלדענע צירונג פון די שטאט אופיר. פרעג איך דיך יעצט איין מינוט, ואי שגל כלבתא היא, אויב ווי דו האסט מיר יעצט אויסגעטייטשט אז שגל מיינט א הונט, מאי קא מבשר לי נביא לישראל, וואס איז ער דא מבשר פאר די כלל ישראל? ער זאגט יא לעתיד לבוא, די תלמידי חכמים וועלן האבן א שגל לעבן זיך און גאלדענע צירונג. אז דו ווילסט מיר זאגן אז שגל איז א הונט, איז דאס עפעס א עפעס א חשיבות? עפעס א לויב פאר תלמיד חכם? גייסט האבן א הונט לעבן דיך, א הונט וואס איז פארצירט אין גאלד? דאס איז עפעס א חשוב'ע זאך פאר כלל ישראל? דאס האט עפעס א חשיבות? דאס איז די נביאות וואס מען געבט דא פאר כלל ישראל? נאר וואס הכי קאמר דאס איז פשט, בשכר שחביבה תורה לישראל, כשגל לעובדי כוכבים, נישט אוודאי עסט האבן א גאלדענע הונט מיט גאלדענע צירונג אויף זיך אוודאי נישט, נאר וואס בשכר שחביבה תורה לישראל, בשכר דעם וואס דיין ליבשאפט. דיין נאנטקייט מיט די תורה איז געווען אזוי גרויס, כשייגל לעובדי כוכבים, אזוי ווי א הונט ביי די גוי, זכיתם לכתם אופיר, דורך דעם ביסטו זוכה צו א כתם אופיר, צו גאלדענע צירונג פון די שטאט אופיר. איז אוודאי נישט אז מ'וועט זאגן אז מ'זאגט אין נביאות אז די איד וואס איז דער תלמיד חכם ער וועט האבן א הונט לעבן זיך, אוודאי דאס נישט, נאר די נביאות איז, בשכר וואס דו האסט אזוי ליב געהאט די תורה, אויף דעם וואס דו האסט אזוי ליב געהאט אזוי ווי די גוי, אזוי ווי ער האט ליב זיין הונט, אויף דעם זאלסטו וויסן אז וועסט זוכה זיין זכיתם לכתם אופיר. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם שגל מלכתא הוא, אין אמת'ן אריין נארמאל, ווען די ווארט שגל שטייט דארטן מיינט עס די קעניגין. ורבה בר אלימא גמרא גמר לה. דא וואס רבה בר וואס רבה בר אלימא זאגט ס'מיינט די הונט, גמרא גמר לה. דא ביי דעם פסוק ביי נחמיה וואס די קעניג האט געהאט א שגל לעבן זיך, האט ער געוואוסט, האט רבה בר אלימא געהאט א מימרא, האט געהאט א קבלה פון זיינע רעבעס אז ס'מיינט א הונט. אבער נארמאל מיינט עס נישט קיין הונט, נארמאל מיינט עס טאקע א קעניגין. ואמאי קרי לה שגל, און פאר טאקע דא ביי נחמיה האט די קעניג וואס ער האט געהאט א שגל לעבן זיך, פארוואס טאקע ווערט עס אנגערופן שגל טאמער שגל בעצם מיינט א קעניגין? זאגט די גמרא שהיתה חביבה עליו כשגל, ווייל ער האט ליב געהאט דעם הונט אזוי ווי א מלכה. אי נמי שהושיבה במקום שגל, אדער האט אוועקגעזעצט דעם הונט, עס איז געווען אזא חשוב'ע זאך ביי אים, אזוי ליב געהאט, האט עס געלייגט אויפן פלאץ ווי נארמאל די קעניגין וואלט געזעסן. זאגט די גמרא ווייטער ואיבעית אימא, אז דו ווילסט זאל איך דיר געבן א פערדן תירוץ, און איך וועל דיר זאגן מנלן דאחמיץ ווי ווייס איך אז כורש האט נישט געטויגט אז החמיץ, מהכא איך וועל דיר ברענגען א צווייטן פסוק, קוק וואס שטייט ווייטער, זאגט כורש אזוי, עד כתף ככרין מעה, וויפיל געלט וויל איך געבן פאר די בית המקדש, וויפיל וויל איך מאכן זיכער זאל ארויסנעמען פון די אוצר המלוכה, זאג איך דיר אזוי, עד כתף ככרי מעה, ביז הונדרעט ככרות כסף, דאס וויל איך דיר געבן, ועד חינטין כורין מעה, און ביז הונדרעט כור פון חיטים. ועד חמר בתין מעה, און אויכעט וויין, ביז הונדרעט בתים, וואס יעדע בתים, וואס יעדע בית איז הונדרעט, איז דריי סאה, איז אויך עפעס א געוויסע מאס וואס האט געגעבן, ועד בתין משח, און אויכעט ביז הונדרעט מעה, ביז הונדרעט בתים פון אויל, ומלח, און זאלץ, דלא כתף אן קיין שיעור. איז זאגט ער קוק אהער דא, זאגט ער מעיקרא בלא קיצותא, גאנץ אויבן אויפן עמוד האט מען געזאגט ומה חשכון, וואס זיי דארפן האבן פאר די בית המקדש קען זיי אלעס געבן, א פרייע האנט, וואס די כהנים בעטן דאס געב איך, בני טורין ודכרין ועומרין, א גאנצע ליסט פון זאכן וואס ער געבט, און יעצט קומט ער ניין, איך וועל דיר געבן הונדרעט פון דעם, הונדרעט פון דעם, דאס הייסט, איין מינוט וואס איז געשען? אין אנהייב האסטו געגעבן וויפיל דו ווילסט, און יעצט גייסטו לייגן א לימיט. זאגט ער זעסט דאך פון דא, מעיקרא בלא קיצותא, אנהייב האט ער געגעבן אן א שיעור, והשתא בקיצותא, יעצט הייבט ער אן צו געבן א שיעור. זעסטו דאך קלאר פון דא, אז דער כורש, ער איז געווארן אפגעשוואכט מיט דער צייט, אנהייב האט ער געהאט גרויס, איך וועל געבן, איך וועל מאכן, קענסט נעמען אלעס פון די בית מלכותא וואס דו ווילסט, אן קיין שיעור. יעצט הייבט אן צו געבן א שיעור, זעסטו די גאנצע כורש החמיץ, ער איז שוואכער געווארן מיט די צייט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין ראיה, פארוואס ווייל דילמא מעיקרא לא הוה קים ליה בקיצותיה, קען זיין אין אנהייב, גאנץ אויבן אויפן עמוד וואס ער האט פשוט געזאגט וואס די כהנים בעטן דאס זאל מען געבן, דאס איז פשוט ווייל ס'איז געווען ניי די גאנצע זאך, מען האט נישט געוואוסט וויפיל מען דארף האבן, האט ער געגעבן א שיעור און זאגט ווייסט וואס וואס מען דארף האבן זאל מען נעמען. אבער יעצט וואס די בית המקדש איז שוין געפארן, מען האט שוין געזען וויפיל מען דארף האבן, האט ער געגעבן א שיעור, הונדרעט פון דעם, הונדרעט פון דעם. צו ברענגען אבער א ראיה צו זאגן אז כורש, ער איז אפגעפארן החמיץ, פון דא ברענגט מען נישט קיין ראיה. נאר זאגט די גמרא ביסטו גערעכט נאר וואס אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, אזוי ווי מען האט פריער געלערנט, מען האט געהאט אנדערע תירוצים, ווי מען זעט אז די גאנצע כורש, אנהייב טאקע איז ער געווען א פיינער, און נאכדעם מיט די צייט החמיץ איז אראפגעגאנגען פארדעם ציילט מען איינמאל פון ניסן און איינמאל פון תשרי. איז געשטאנען די משנה לרגלים. לאמיר צוריק גיין א מינוט צו די משנה. איז געשטאנען די משנה, ארבעה ראשי שנים הם, ובאחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים. אז א' ניסן, באחד בניסן, איז די צייט פאר די רגלים אויך. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, רגלים באחד בניסן הוא? רגלים, צו זאגן אז דעמאלטס הייבט זיך אן א' ניסן, דאס איז די ראש השנה פאר זיי? בחמשה עשר בניסן הוא, פסח איז דאך אויפן פופצנטן. און וואס זאגסטו מיר א' ניסן? די גאנצע זאך, ווען הייב איך אן צו ציילן, איז דאך אויפן פופצנטן פון ניסן, די טאג וואס פסח הייבט זיך אן. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא ביסטו גערעכט, רגל שבו ראש השנה לרגלים, איך האב נישט געמיינט א' ניסן, א' ניסן טוישט זיך גארנישט, נאר וואס וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז, די יום טוב וואס פאלט אין חודש ניסן. נפקא מינה לנודר למיקם עליה בבל תאחר, אז איינער וואס מאכט א נדר, בכלל לאמיר מסביר זיין די גאנצע רגלים, וואס הייסט די רגלים, די ניסן, די פסח, דא די אנהייב, די ראש השנה לרגלים. ווי כאפט עס א חילוק? וואס גייט מיך אן צו איך הייב אן צו ציילן פון פסח, פון שבועות, פון סוכות, למאי נפקא מינה? אויף דעם זאגט די גמרא יא, די חילוק איז נפקא מינה לנודר למיקם עליה בבל תאחר. ווי די תורה זאגט אונז, כי תדור נדר לה' אלקיך, לא תאחר לשלמו. דו מוזט האבן א צייט, דו קענסט נישט סתם אזוי לאזן זאגן איך מאך א נדר, און יא, ווען איך האב צייט, ווען איך האב נערוון וועל איך גיין ברענגען מיין קרבן. דאס קען איך נישט טון. נאר וואס, ווי אזוי מוז איך עס טון ורבי שמעון היא? אונזער משנה גייט לפי רבי שמעון, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אחד הנודר, איינער וואס זאגט פשוט דמי עלי, מוז מען נעמען, ער זאגט איך וויל געבן מיין ווערט, נישט ערכי עלי, נאר דמי, פשוט מיין געלט, מיין אייגענע ווערט, דאס וויל איך געבן, גייט מען אים אפשאצן, וויפיל קען מען אזא מענטש פארקויפן אלס עבד, און דעם געלט דארף ער געבן פאר די בית המקדש. אדער ואחד המקדיש, איינער וואס איז מקדיש זאכן פאר לבדק הבית, אדער ואחד המעריך, אדער איינער וואס זאגט ערכי עלי, ער זאגט פשוט די געוויסע צאל וואס די תורה לייגט אונז אוועק וויפיל מען דארף געבן, ער זאגט ערכי עלי, איז ווענדט זיך עס, אויב איז ער א זכר, איז ביז פון א חודש ביז פינף יאר אלט דארף מען געבן פינף שקלים, פון פינף יאר אלט ביז צוואנציג יאר אלט דארף מען געבן צוואנציג שקלים, פון צוואנציג ביז זעכציג געבט ער פופציג שקלים, און שפעטער פון זעכציג ביז סוף חייו איז עס צוריק אראפ פופצן שקלים. די זעלבע זאך איז אויך ביי א נקבה, א נקבה פון איין חודש ביז פינף יאר דארף ער געבן דריי שקלים, טאמער זי איז צווישן צווישן פינף יאר מיט צוואנציג דארף מען געבן צען שקלים, פון צוואנציג ביז זעכציג דארף מען געבן דרייסיג שקלים, און פון זעכציג ביז מאה ועשרים געבט מען צען שקלים. איז על כל פנים, דער מענטש זאגט, ערכי עלי, ווי איך פאס נאר אריין אין די קעטעגארי, וויל איך געבן מיין ערך. איז כיוון שעברו עליו ג' רגלים, איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען ג' רגלים, דעמאלס עובר בבל תאחר ביסטו גלייך עובר בל תאחר. דו האסט דיך אונטערגענומען דו ווילסט געבן א זאך, דו ווילסט געבן א זאך פאר בדק הבית, דו ווילסט זאגן דמי עלי, דו ווילסט זאגן ערכי עלי, זייער פיין, זייער וואויל, מורא'דיג, ווילסט געבן פאר די בית המקדש, אבער ס'דא א צייט, דו קענסט נישט סתם שלעפן ביז ווען דו ווילסט צו געבן די געלט. כיוון שעברו עליו ג' רגלים, עובר בבל תאחר. איז וואס איז די סדר? זאגט די גמרא אזוי, רבי שמעון אומר, זאגט רבי שמעון, ג' רגלים כסדרן. וויאזוי רעכן איך אויס ווען ביסטו עובר בל תאחר? זאלסטו וויסן ס'איז ג' רגלים כסדרן, ס'מוז אדורכגיין דריי רגלים, אבער ס'מוז זיין אין זייער סדר. איז ווי ווייס איך די סדר? בחג המצות תחילה. אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ס'איז ראש השנה לרגלים, אויף וואס מיין איך דיר צו זאגן? זאלסטו וויסן אז חג המצות תחילה, איך הייב אן צו ציילן פון פסח, און פסח איז די ערשטע יום טוב, פאר דעם מוז אריבער גיין א פסח, א שבועות, א סוכות, און דעמאלס אדורכגיין דריי רגלים און דו האסט נישט געטון דיין נדר, אויף דעם זאלסטו וויסן ביסטו עובר, און יעצט האסטו עובר געווען אויף בל תאחר. וכן היה רבי שמעון בר יוחאי אומר, און אזוי האט רבי שמעון בר יוחאי געזאגט, רגלים, ווען ביסטו עובר אויף בל תאחר ביי די רגלים, פעמים ג', אמאל ס'איז אדורכגעגאנגען דריי רגלים, פעמים ד', אמאל ווען ס'גייט אריבער פיר רגלים, און פעמים חמשה, און אמאל ביסטו ערשט עובר בל תאחר ווען ס'גייט אריבער פינף רגלים. כיצד? איין מינוט, מ'האט דאך יעצט געזאגט אז ס'מוז זיין דריי רגלים, וואס זאגסטו אמאל דריי, אמאל פיר, אמאל פינף, וויאזוי קען דאס זיין? אויף דעם זאגט ער יא פשוט, נדר לפני הפסח, אויב דו האסט געמאכט דיין נדר גלייך פאר פסח, און יעצט קומט אן פסח, איז האסטו ג', האסטו דריי ימים טובים, האסטו פסח, שבועות, סוכות, אדורכגעגאנגען ביי אלע דריי, אין די מינוט ס'איז אדורכגעגאנגען אלע דריי, אויב אזוי ביסטו גלייך עובר. לפני עצרת, אויב אבער האסטו געמאכט דיין נדר פאר שבועות, צווישן פסח און שבועות האסטו געמאכט א נדר, און אונז האלט מיר דאך מ'דארף האבן שלש רגלים, אבער דריי רגלים כסדרן, קומט אויס אויב אזוי אז דו האסט געמאכט לפני עצרת חמשה, האב איך פינף, ווייל איך האב שבועות, כ'האב סוכות, כ'בין נאכנישט עובר בל תאחר, נאר ווען ס'גייט אריבער אלע דריי כסדרן. איז האב איך שבועות סוכות, שפעטער הייבט זיך נאכאמאל אן פסח, שבועות סוכות, יעצט אדורכגעגאנגען אלע פינף רגלים, יעצט ביסטו עובר בל תאחר. לפני החג, אויב האסטו געמאכט דיין נדר ממש פאר סוכות, איז אין אזא פאל קומט אויס ארבעה, האסטו פיר, ווייל איך האב סוכות, פסח, שבועות, סוכות, די מינוט ס'איז אדורכגעגאנגען אלע פיר, יעצט ביסטו עובר אויף בל תאחר. איז ווען די משנה זאגט אונז אז אזוי ווי די משנה הייבט אן ארבעה ראשי שנים הם באחד בניסן ראש השנה למלכים האבן מיר שוין געשמועסט, ולרגלים מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן, לגבי רגלים, פסח איז די ערשטע יום טוב, און אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט ס'מוז אדורכגיין דריי ימים טובים צו זאגן רבי איד, דו האסט נישט געטון דיין נדר, דו האסט נישט געמאכט אזוי ווי דו האסט צוגעזאגט, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף בל תאחר.